Torsdag 5 juni 23.28 gör en seriös cover av en låt. Jag ska sjunga Eyot Katsams Radio av Sinan Sakic. Uppdrag 47. Uppdrag 47. Eyot Katsams Radio Srećeni sam imao. Eyot Katsams Radio Srećeni sam imao. Samo ti si sreća bila, zašto si me ostavila? Samo ti si srećna bila, zašto si me ostavila? Od kad sam se rodio, sreće nisam imao. Od kad sam se rodio, sreće nisam imao. Samo ti si srećna bila, zašto si me ostavila? Samo ti si srećna bila, zašto si me ostavila?